Саламатсызбы, эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсимә Эштанова. Программабыздың қонағы шағиры һәм журналист Акбудат журналы баш мөхәррире Лариса Абдуллина. Лариса Хашимовна, һаумыһығыз. Һаумыһыз. Күптән түгел Акбудат журналы укып отырган сакта ниңәдер Урал Батыр исемә төште һәм уны кулыма алып, беренче битен әйләндереп карап утырган сакта бер юлдарга тап булып эсим китте. Ул юлдардың тап бына бүгенге тормышыбызга тап булуына язып та алганмын, итләтәм хәзер. Атайымдар юқы калдырып, көндә икәү каңгырып, аяк кулын талдырып, безне өйдә калдырып, йөрмәсине һунар дип шүлгән Урал Батырга аңлата. Әйдә кабыктагы кандай Аяктарын талдырып икәү безне өйдә калдырып дип әйтә. Һәм бына шул ничектер бына бүгенге көнгә шул тиклем аваздаш, шулай бит. Без дә бына ата-әсәләр бүген балаларның үзләрен генә калдырып көне-төне эштәбез һәм балалар яңгыздан яңгыз интернет белән бергә. Нимә карай, нимә өйрәнә, кем булып үсергә ниятләй, шүлгән юлын хайлаймы, әллә Урал юлын хайлаймы? Шулай бит бүгенге көнгә нык аваздаш. Бына Акбудатты тотып, Урал Батырды искә төшерү һис кенә лә гаҗәп күренеш түгел, шулай ул Акбудат, ул Урал Батырдың аты. Һәм бына ул Урал Батыр эпосы, ул бына һәр заманда, һәр мәлдә кайһы битен асып үзеңә һорау биреп, җавап эзләһәң, унда җавап табып була ул сынапта. Һәм инде уның бүгенге заманга ла туры килүе һис гаҗәп түгел. Сынапта бына без ата-әсәләр сабып эштә йөрибез. Ярый әле ул өләсәй булһа, балаларны карап торган. Ул искиткес бөек тәрбия, ул ата өләсәй тәрбияһе. Һәм менә ундай балалар, ундай тәрбия алып үскән балалар бик бәхетле балалар. Булай сынапта безнең күпселек осракта балаларыбызның тәрбиясе интернет килеп сыга. Бына Рәсәйдә генә түгел, дөнья кимәлендә фаҗигале хәлләр гел генә түгел, хәзер еш була башланды бит. Бына күршеләрдәге, Казандагы хәл безне гомумән уйландырырга тиеш. Без бит аптырай алмайбыз. Ой, ниндәй фаҗига булды, без моны көтмәгәнек дип. Нисек инде көтмәгәнек? Без шуга китеп барганыбыз көнкүк асык ине. Безнең балаларыбыз бит Counter-Strike, әле атыш, канкыш уеннарына шуны карап торалар. Интернетка улар нимә укыганын, нимә унда караганын, хатта һәр вакыт менә 24 сәгать буена бит контрольдә тотып булмай. Шуга күрә мөмкин тиклем интернетта башкорт телендә контентты арттыра кирәк. Без аны гел өйләбез. Сынапта менә шуны тырышабыз. Акбудатта менә һәр yerдә аккаунтларын булдырып, унда башкортса йырдармы, мультян хүрәттәрме, видеолар оештырдыгы шулай. Һәр берен менә бары тик башкортса булһын дип кенә инде. Чөнки менә мин хәзер ана шул хәлләрдән уйлайм, менә гомумән Акбудат журналы ул хәзер баланың ана шул коткару, баланың бәхетле итү билеты һымак хатта. Чөнки уның беренчедән исеме нитер Акбудат. Ошо Акбудатка атланган бала, ул атка атланган бала. Канатлы бала. Канатлы бала, ул хыялы бар ул баланы, ул максатлы бала. Һәм ошо журнал белән бергә өйләргә ырыс керә. Чөнки без йолаларыбыз хакында һөйләйбез. Беренчедән ул башкортса. Ошо бала үзенең телен белә. Үзенең телен белгән бала килеп сыга, теле аша шулай ата-бабалар белән бәйләнеш булдырыла. Шулай без шәҗәрә хакында һөйләйбез. Бына бала үзенең ете буының гына түгел, тәрәнрәк хатта үзенең нәсел руын белә икән, ул бит башкаларга ла ошо, димәк, ул ихтирам тәрбияләнә. Әдәп тәрбияләнә. Бына ошлар хакында әле ошларда һөйләп турып та балалар тәртип бозып куя, шулай бит. Һөйләп менә. Бunda бөтенләй интернетка берилгән балаганнан әлләни бына без ошо куркыныч бала бит үзенең мәктәбенә корал тотып барып кирип атып йөрергә тиеш түгел, уен уйнаган һымак. Ул бала мәктәбенә кайтып якты хатирәләр артыннан кайтырга тиеш. Укытусым бына без һезгә 10 балага Акбудатка подписка эшләдем. Укытусым бына һиңа китабым сыкты. Укытусым бына һиңа сәскәләр дип ул кайтып инергә тиеш. Ул Казандагы хәлдән без әле булса ла йөрәктәге ул яралар кешенең ул мәңге уңалмас яралар бит. Ул котускыс бына. Кемдер балаһын мәктәпкә адатты, бала урынына өйгә нимәләр кайтты. Котускыс хәл бит. Шуның өчен һәм бына журналның нимәһе үзенчәлек шунда тагыла моторика. Бала мәсәлән моторика дип шулай бармак астары менән ул шулай карай, аса карай, шулай балага ыңгай һәм безнең хүрәттәр. Без бер хүрәтте лә интернеттан алмайбыз. Безнең журналдагы һәр бер хүрәтебез, улар без текстты һөйләйбез, рәссамнарга җибәрәбез һәм улар ошо текст буенча хүрәт эшләй. Һәм әлбәттә балаларның үзләренең дә менә эшләре, хүрәттәре, мәкаләләре, шигырьләрен басабыз һәм
Һәм бына күрәм, уендар шулай ук аңлатканһығыҙ, сөнки сынапта хәрәкәт балаларҙың бөгөн бик сикле, шул әлегә баяғы интернетка бәйлелек арҡаһында был уйындарҙы мөгаен да журналдан уҡып, бәлки ата-әсәләр лә өйрәтәлер. Әйткәндәй, бына был журнал ысынлап та яҡшы, ул сағыу, бик матур, әммә баланың ҡулына гына журнал тоттороп ҡуйыу, был журналға яҙылыу, һәм хатта 1 йылға яҙылыу, ул ғына әҙ бит. Ул бит ата-әсә менән бергә уҡырға тейеш был журналды, шулай бит. Ғөмүмән беҙҙең Аҡбуҙаттың аудиторияһы ул кескәй, яңы тыуған Башҡорттан алып, яңы тыуған Башҡортостан вәкиленән, Рәсәйҙең башҡа төбәктәрен, ер шарында йәшәгән бөтә ошо башҡорт халҡы менән бәйле кешеләрҙең балаларына мына яңы тыуған бала һәм 4-нсе, 6-нсы класс аудиторияһы. Улар бәләкәстәр. Ҡайһы бер ул бөтөнләй уҡый белмәгән бала. Әлбиттә, беҙҙең журнал ата-әсәләр, олатай өләсәйҙәр, тәрбиәселәр, уҡытыусылар өсөн. Улар бына материалдарҙы файҙалана ала, мәҫәлән, үҙҙәренең дәресендә. Мәҫәлән, беҙ бына бирәбеҙ икән, Өфө районының Миловка балалар баҡсаһынан. Бына балаларҙы бирәбеҙ, әммә шул уҡ ваҡытта ошо материалды аңлатып китәбеҙ. Ҡарға бутҡаһы нимә ул? Башҡорттар уны нисек ошо байрамды ойошторған һәм ошо юла аша балалар баҡсаһында ғына, буларҙа ғына тәрбиәләү түгел, ошо материал аша ла тәрбиәләү барырға тейеш. Башҡаларға ла бына ошондай йолалар менән беҙ балаларыбыҙҙы тәрбиәләргә бурыслыбыҙ. Буны беҙ үҙебеҙ эшләмәһәк, бына беҙҙең яҙыусылар менән да, журналистар менән да Республика башлығы Радий Фәритович Хәбиров осрашыуҙа әйтеп китте. Беҙҙең башҡорт теле, башҡорт халҡы, беҙҙең үҙебеҙҙән башҡаларға кәрәкме ул, дөрөҫөн әйткәндә. Иң беренсе үҙебеҙ башҡорт телендә контентты арттырыу менән башҡорт халҡы үҙе шөғөлләнергә тейеш. Мостай Кәрим әйткәнсә, ошо илдән башҡа илебеҙ, ошо телдән башҡа телебеҙ юҡ беҙҙең. Барыһы ла үҙебеҙҙән тора. Форум шулай уҡ башҡорт халҡының бына этник үҙенсәлектәре тураһында, бына мин әйтерем, ул халыҡ-ара форум хатта бына шунда килә, беҙҙең Башҡортостан юлы телевидениеһында үҙе дәрестәр алып барды бит инде, беҙҙең әле бүгенге көндә Польшалағы замандашыбыҙ Вячеслав Чернев. Һәм ул шунда шундай фекер әйтте. Башҡорт балаһы башҡорт телен белергә тейешме дигәстән, ул глобализация заманында башҡа телдәрҙе өйрәнеү өсөн дә башҡорт теле асҡыс тине. Был бит үҙе яңы фекер. Беҙ бит, ул әйтә, мин фин телендәге материалдарҙы башҡорт телен белгәнгә күрә еңел уҡыйым. Ялғауҙар бөтә нәмә һүҙҙең барлыҡҡа килеше башҡорт теленәге һымаҡ. Бына бит ул телдең мөмкинселеге. Һәм бына ошолар хаҡында ла балаларға әйтергә кәрәк, бына уҡытыусылар белергә тейеш. Һәм тел бит инде ул аралашыу ҡоралы ғына түгел. Ул бит әлеге лә баяғы шул быуындар бәйләнеше. Тел аша бик күп мәғлүмәт килә. Тел ул халыҡтың быуаттар буйына һаҡлап алып килгән рухи ҙур ҡаҙанышы. Һәм бына инде бөгөн мәңгелек ҡиммәттәрҙе юғалта барабыҙ дип саңҡағабыҙ икән, тап туған тел аша ошо ҡиммәттәрҙе балаларға һеңдереп була, шулай бит. Юҡ, юғалтмайбыҙ ул. Алай түгел ул. Шундай матур буында үҫеп килә. Юғалтмайбыҙ тиһәк тә, бына һеҙ үҙегеҙ Ҡазандағы ваҡиғаны иҫләнегеҙ. Тап шул мәңгелек ҡиммәттәрҙе юғалтыу нигеҙендә бит инде. Уҡытыусыларға, ололарға хөрмәт һәм кеселәрҙе кеселәү, бына был егеттә булмаған. Шул мәңгелек ҡиммәттәрҙе юғалтабыҙ. Ул интернет аша алған тәрбиә менән, бына әле ҡарайҙар, бер ниндәй ҡурҡыныс янарлыҡ бала булмаған. Матур ғаиләлә тәрбиәләнгән бала килеп сыға. Бына нисектер бит шундағы интернеттағы кешенең эске аңына һалынған ҡара мәғлүмәт килеп сыға, бер мәле килеп сыға ла үҙенең эшен эшләй. Димәк, был ваҡиға беҙҙең иҫебеҙҙән сыҡмаҫҡа тейеш, һәр беребеҙҙе уйландырырға тейеш. Ул берәү ҙә әйтелмәй, ундай хәл менә беҙҙә булмаясаҡ дип, кем гарантия бирәлә? Шул тиклем бына, шул вакцинация буйынса ла бына, нисек итеп кешеләрҙең аңына кәрәк-кәрәкмәгән мәғлүмәт һалына. Имештә хәҙер вакцинация кеше үтһә, анда вакцина шунда укол эшләйҙәр, шунда кеше йылып ятып, үлеп ятамы? Төрлө кешенең төрлө организм булыу ихтимал. Әммә әгәр дә беҙҙең дөйөм иммунитет барырға килмәйенсә, беҙ ошо сирмән ауырып тик торасаҡ кешеләр, ауырып торасаҡтар, кемдер үлеп торасаҡ, бына электә чума хәлләре ла булған бит. Бөгөнгө донъябыҙға параллель күсерһәк, тимәк, Аҡбуҙат журналы, ул бына ошо яман көстәрҙән вакцина тип әйтергә мөмкин. Ул яман көстәрҙән вакцина тип тә әйтергә була. Ул Аҡбуҙат, Урал батырҙың йән шишмәһенән бер тамсыла тип әйтергә була. Ул Урал батырҙың
Акбудаты бит инде. Һәм бына шул тиклем уның исемен кушканда да шул тиклем уйлап кушылган. Мин Башкортстанның халык шагыйре безнең беренче Башмөхәр Факih апага рәхмәтлем. Ул нигез халып киткән. Шул тиклем нигез халып, уны шул тиклем итеп ул борынгы корам һымак Акбудатның һарайын күтәргән. Хәзер артабан безгә бары тик шул корамды матур итеп хакларга һәм мөмкин тиклем күбрәк балалары шул Акбудатка индергә бuna әйткәндә бuna икенче яртылыкка язылу ничек барды? Икенче яртылыкка язылу авыр бара, чөнки балалар каникулда, чөнки балалар баксаларындагы балалар да ялдарга таралды, ата-әсәйләргә, өйдә кемдер атасы һәм нишәктер ата-әсәйләр уйлай, шул июль менән августка язылмай торакта була дип. Һәм язылып, менә бөтә басма, күпселек басмаларда шулай ул. Ягы усырда менә безнең бөтә басмаларда, әмма бүгендән бу журналга язылып киләһайдан ала башларга мөмкин шулай. Әйе, шулай, ала башларга мөмкин. Һәм бuna без әгәр дә балаларыбыз менә без үзебез хәстәрләргә тиеш. Әйдәгез безнең ниятебез саф, безнең максатыбыз изге. Без үзебезнең балаларыбызны ошо заманда үзебез хәстәрләйек, улар өстен ошо бүгенге көндә башкорт телле, башкорт рухлы, башкорт иманлы мөхит булдырайык. Азактан улар үзләре хәл итер, үзләренә нимә кирәк икән. Бuna балага бuna бәләкәйдән ошоны күрһәтеп үстерһәң, ул шулай булырга тиеш дип уйлай. Мөмкин баланы автомат күрһәтеп үстергә шулай бит. Әле форумда тагыла бер фикер шундай әйттек. Бuna балаларны без матур итеп яңынан элекке әйтеп тәрбияләйбез дибез икән, мәктәптәрдә әдәби түңәрәкләр һәм драма түңәрәкләрен тәрбияләргә кирәк. Ни өчен? Чөнки уларда балаларны шул хүз кадерен белеп, хүз белән эш итеп, иң тәүдә хүз булган тибет изи китапта. Шуңа күрә менә безнең бу журналда ла хүз аша тәрбияләйбез, хүз аша, моң аша тәрбияләйбез на театр. Һәм ана шул рәвешле без бетәбез шул әдәби түңәрәкләрдән, журналистика түңәрәкләреннән, драма түңәрәкләреннән сыкканбыз. Һәм менә шул балалар бүген дә Башкортстанның шундый матур алдынгы урыннарында ошо республиканы әллә күтәреп алып китеп баралар. Яңынан уларны тәрбияләргә кирәк. Әгәр дә без балаларыбызны хаклап калабыз дибез икән. Безнең балаларыбыз үзебездән башка тагы кемгә кирәк? Үзебезнең балаларыбызның киләсәген үзебез хәстәрләйек. Һәм уларны шүлгән юлынан түгел, Урал Батыр юлынан ебәрәйек. Әйе, әлбиттә, безгә бер нинди рецепт уйлап сыгарга, я бәхет юлын эзләргә кирәкме? Безгә Урал Батыр әйтеп калдырган бит, яхшылык булсын атыгыз дип. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияда шагыйрә һәм журналист Акбудат балалар журналы баш мөхәррире Лариса Абдуллина булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.